Yn yr ail ganrif ar 15, dechreuodd artistiaid beintio golygfeydd o fywyd bob dydd, gan roi blas i ni o fywydau pobl gyffredin. Ond, doedd Celf ddim yn gynrychiolaeth teg o gymdeithas, ac roedd golygfeydd pob dydd yn cael ei weld yn llai pwysig na ffortiadau o'r cyfoethog a'r pwerus. Roedd ffigurau mewn tai yn bwnc cyffredin. Dynion oedd testyn portreadau gan amlaf, ond roedd golygfeydd pob dydd yn aml yn dangos menywod yn y cartref yn neud gwaith tŷ. Mae gwaith y Camden Town Group ddechrau'r 20fed ganrif ac artistiaid fel Harold Gilman yn enghreifftiau o hyn. Yn ei beintiad Y Gegin o tua 1918, mae ffigwr unig i'w gweld mewn cegin. Fel mae'r teitl yn awgrymu, mae Gilman wedi gosod y fenyw fel ei bod yn rhan anatod o'r gegin a'i rôl o fewn y cartref. Fel y byddwch yn disgwyl o ystyried y cyfnod, doedd y Camden Town Group ddim yn gadael i fenywod ymuno â nhw. Dros 20 mlynedd ynghynt, roedd yr artist Emily Osborne yn creu gweithiau gyda negeseuon gwleidyddol cynnil, gan dynnu sylw at safle menywod yng Nghymdeithas Oes Victoria. Yn ei ffeintiad Am y Tro Olaf o tua 1864, mae dwy fenyw, chwiorydd o bosib, mewn gwisgoedd galar, yn sefyll tu allan i stafell wely, lle mae perthynas agos wedi marw. Roedd Emily Osborne yn uchel ei pharch yn ystod ei hoes ac yn arddangos ei gwaith yn reolaidd yn yr Academi Frenhinol, peth prin i artist benywaidd yn y cyfnod, ac mae'r darlun hwn yn awgrymu taw amddifadfydd ar merched sengl hyn yn dilyn marwolaeth gŵr y tŷ.